yang kepada perbuatan dosa itu, yang kita berdosa kepadanya adalah sama, yaitu Allah, maka janganlah memperkecil perbuatan dosa hatta ianya dosa yang kecil, karena dosanya tetap juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada di antara asbab seseorang itu dapat terhenti atau terhalang daripada berbuat dosa, yaitu dengan merasa dilihat oleh Allah, merasa diawasi oleh Allah Ta'ala. Seorang kalau dia ingin melakukan kesalahan, kalau ada CCTV, maka dia tak berani. Pasal apa? Dia kena tangkap, dia kena CCTV, dia bereport polisi. Itu baru hukuman yang boleh dilakukan di dunia. CCTV Allah Subhanahu wa taala bukan hanya tahu apa kita buat dari segi perbuatan fisikal, tapi isi hati tahu. Jadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai pengawas yang mengawasi perbuatan dan gerakan kita. Maka dengan demikian seseorang akan merasa malu melakukan perbuatan kalau dilihat oleh orang lain, apatah lagi kalau dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Ada orang kalau ingin melakukan perbuatan yang salah, dia menyorok. Apa sebab? Malu dilihat orang. Peliknya manusia itu malu dilihat orang, tak malu dilihat Allah Ta'ala. Yang berkuasa itu siapa? Allah kata manusia. Fahada titik pertemuan antara dosa kecil dan dosa besar. Adapun perbezaannya adalah dosa-dosa besar adalah dosa-dosa yang menyebabkan murka Allah Subhanahu wa taala dan hukum-hukum yang keras seperti zina, mencuri dan seterusnya. Maka dosa-dosa yang seperti ini tidak dapat diampunkan kecuali dengan bertaubat dan mengembalikan hak orang. Adapun dosa-dosa kecil dapat diampunkan dengan kita beristighfar ataupun dengan amal ibadah, salat 5 waktu dan ibadah-ibadah yang lainnya seperti umrah, menghadiri salat Jumat, itu dapat menghapus dosa-dosa kecil. Dosa-dosa besar tidak boleh dihapus dengan umrah, tapi mesti dengan bertaubat kepada Allah. Kemudian diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang pengetahuannya apa yang ada di atas muka bumi, apa yang ada di dalam bumi, dan Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang ada dalam perut ibu. Janin, kandungan diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya jantina. Jantina sekarang dengan scanner orang boleh tahu. Tapi proses cara membentuk mata macam mana, telinga macam mana, tangan macam mana, sel-sel yang ada itu macam mana, darah boleh mengalir. Ayo subhanallah. Bayi berada dalam kandungan ibu dalam 9 bulan. Paham tak? Ibunya makan apel, makan durian, makan tembikar. Bayi pun juga. Itu bayi bukan buka mulut dia masuk ke situ, tidak. Itu makanan tidak masuk melalui mulutnya bayi. Ya subhanallah. Allah Subhanahu wa taala tak akan pusar di sini. Saluran makanan itu daripada ibu masuk melalui pusar, sambung dengan siapa yang letak itu, kilang mana yang buat itu. Makan sambal pedas pun juga, baby pun juga dapat rasa juga. Ya subhanallah. Tak terkesan pun apa saja yang dimakan oleh ibu. Disusun oleh Allah Subhanahu wa taala itu makanan diproses entah dengan apa yang ada di dalam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga yang masuk dalam perut janin 9 bulan. Lah buka mulut dia ada orang bagi suap. Siapa yang bagi makan kepada baby? Siapa yang jaga? Siapa yang proses? Allah Subhanahu wa taala Jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Fala tuzakku anfusakum. Kamu jangan sombong dengan memuji diri kamu sendiri. Jangan sanjung diri kamu sendiri. Yang terpuji Allah, yang tersanjung Allah, yang agung Allah, yang mulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Fala tuzakku anfusakum. Dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala seseorang memuji dirinya sendiri.
dilarang seseorang itu merasa ta'ajub. Baik itu orang ta'ajub dengan ilmunya, atau ta'ajub dengan keturunannya, atau ta'ajub dengan martabatnya, atau ta'ajub dengan pencapaiannya. Apa saja yang boleh menyebabkan seseorang itu bangga diri, maka yang demikian itu adalah dilarang. Fala tuzakku anfusakum. Walau bagaimanapun seseorang itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kemuliaan dengan ilmunya, tapi dia tak boleh sombong dengan ilmu. Seseorang dianugerahkan oleh Allah kemuliaan dengan ibadahnya. Walau bagaimanapun dia tak boleh sombong dengan ibadahnya. Seseorang dimuliakan oleh Allah dengan kedudukan, martabat, bangsawan atau keturunan. Pada masa yang sama juga tak boleh dia bangga sombong dengan merendahkan keturunan orang lain atau bangsa orang lain. Jadi ilmu itu mulia. Orang yang berilmu mulia, tapi dia tak boleh merendahkan orang lain. Ibadah itu mulia. Orang yang beribadah pun mulia, tapi jangan dia merendahkan ibadah orang lain. Bangsa itu satu kehormatan yang Allah beri kepada kita. Dan kita bangga dengan bangsa yang Allah jadikan kita daripada bangsa tersebut. Tapi tak boleh merendahkan bangsa orang lain. Dianugerahkan keturunan-keturunan tertentu, maka itu satu penghormatan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi tak boleh merendahkan keturunan orang lain. Sehingga masalah nasab, masalah marga, masalah martabat, masalah ilmu, masalah ibadah yang semua ada kedudukan di sisi Allah, orang yang diberinya hendaklah menghargai pemberian itu dan gembira dengan pemberian itu, tapi jangan merendahkan orang lain. Saya punya ilmu lebih banyak daripada ilmu kamu. Sombong. Saya punya ibadah lagi hebat daripada ibadah kamu. Sombong. Walaupun ibadah itu mulia, walaupun ilmu itu mulia, tapi jangan rendahkan orang lain. Jangan melihat orang lain bodoh, kamu saja yang pandai. Saya keturunan daripada si fulan, jangan rendahkan keturunan orang lain. Saya bermartabatkan dengan bangsawan golongan si fulan. Jangan rendahkan bangsa orang lain. Fahimtum? Walihada fala tuzakku anfusakum. Kamu jangan sanjung-sanjung diri kamu. Lalu kalau begitu kita tak boleh ke puji orang lain. Puji diri sendiri tak boleh. Kalau orang letakkan biografi, CV, bagi tahu belajar di university ini, dapat master dekat bidang ini, dapat nilai CGPA full markah, dapat penghargaan daripada luar negara, dapat ini, itu puji-puji diri sendiri, bolehkah? Dalam puji memuji, bila yang dipuji ingin dan mengharap untuk dipuji, maka yang demikian adalah yang dilarang untuk mengharapkan orang lain puji dirinya. Tapi bila orang ingin memuji karena orang itu layak dipuji, tanpa dia menuntut orang lain untuk memujinya, maka itu silahkan saja untuk memuji kepada orang yang layak dipuji. Allah puji dalam Quran beberapa hambanya. Allah puji para anbiya. Ada yang dipuji dengan jujur. Ada yang dipuji dengan menjaga sembahyang. Ada yang dipuji dengan doanya. Allah Subhanahu wa taala puji sendiri kepada hambanya. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi puji kepada sahabat-sahabatnya. Nabi puji Sayyidina Abu Bakar. Nabi puji Sayyidina Umar. Nabi puji Sayyidina Uthman. Nabi puji Sayyidina Ali. Dan belum sahabat-sahabat yang lain dipuji.
Jadi yang betul puji boleh atau tak boleh. Pujian yang ada dua. Pujian yang boleh dan pujian yang tak boleh. Apakah pujian yang tak boleh? Bila memuji orang yang tak ada sifat itu kepada orang itu. Contohnya ada orang dia kedekut. Kemudian ini dia orang yang sangat pemurah. Padahal kedekut. Tak kena tempat. Ini adalah orang yang baik. Padahal dia orang jahat. Ini dia adalah yang jujur. Padahal dia pendusta. Ini orang yang amanah. Padahal dia penipu. Jadi pujian itu tak kena kepada tempatnya. Maka ini pujian yang tidak boleh. Pujian yang tidak boleh adalah pujian yang menyebabkan orang yang dipuji boleh jadi riak dan sombong. Jangan puji. Padahal kata baginda Rasulullah, iyyakum wattamaduh. Hati-hati kamu daripada saling puji memuji. Nabi larang puji memuji, tapi Nabi sendiri puji. Saya katakan pujian ada dua. Pujian yang boleh dan pujian yang tidak boleh. Pujian yang tidak boleh bila yang dipuji sombong. Bila yang dipuji menuntut untuk dipuji. Tapi pujian yang boleh adalah pujian yang untuk memberikan penghargaan kepada orang itu karena punya sifat yang layak untuk dipuji. Jujur, amanah, mudah untuk menolong orang lain, generous, pemurah, alim, ahli ibadah, istiqamah. Ini pujian-pujian yang yang layak untuk puji kepada orang yang memiliki sifat-sifat tersebut. Tapi tak boleh puji orang dengan sifat yang tidak baik. Ini orang yang sangat pendusta. Jangan dipuji macam itu. Karena membanggakan dan memuji dengan perkara yang batil. Memuji dengan kebatilan, pujiannya pun akan menjadi batil. Adapun pujian yang boleh adalah pujian yang tidak mengundang riya. Pujian yang memang ada pada orang itu daripada sifat-sifat yang mulia. Pujian yang orang itu kalau dipuji justru dia tak mahu dipuji. Oleh hadza baginda Rasulullah bersabda, la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Kamu jangan sanjung saya seperti kaum Kristen sanjung kepada Nabi Isa. Kristen menyanjung Nabi Isa mengatakan Nabi Isa anak Tuhan. Bukan bermakna di sini larang memuji kepada Nabi SAW. Yang dilarang kalau pujian itu salah dan batil. Paham dong? Bagi orang yang memuji. Iyyakum wattamaduh. Hati-hati kamu daripada puji memuji. Fil hadits baginda Rasulullah SAW bersabda, kalau kamu nampak orang puji kepada orang lain, lempar wajahnya dengan debu, katanya begitu. Maksudnya itu larangan yang kuat. Bila yang dipuji akan tergelincir kepada riya atau sombong, atau yang memuji tidak ikhlas. Puji kepada orang lain, tapi punya maksud. Ada udang di balik batu. Apa kata orang? Membodek. Dia bukan daripada hatinya. Dia puji, dia nak something. Itu pujian yang tidak ikhlas. Faham? Hada berkenaan dengan puji memuji. Nah. Wa qal fil hadis amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila lagina al-maddahin an nahthu fi wujuhihim at-turab. Kami diperintahkan oleh Rasulullah kalau nampak orang suka puji-puji yang membodeklah maksudnya untuk melemparkan pada wajah mereka dengan debu. Tujuannya adalah menunjukkan pujian seperti itu adalah pujian yang mazmum, yang tercela. Ya, jadi ada dua jenis puji memuji. Nah. La ilaha illallah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji Sayyidina Abu Bakar, memuji Sayyidina Umar dengan sifat-sifat yang ada. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Dia Allah yang Maha mengetahui siapa yang lebih bertakwa.
Jadi yang memuji mesti ikhlas, yang dipuji itu hendaklah bertawadhu. Hendaklah semakin dipuji, semakinlah dia merendah diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, karena yang Maha mengetahui kedudukan kita di sisi Allah hanya Allah. Bukanlah pujian kita kepada orang lain atau pujian orang kepada kita itu boleh menempatkan kita lebih daripada apa yang ditempatkan oleh Allah Ta'ala. Manusia hanya memuji, melihat dari segi zahirnya. Tapi isi hati siapa yang tahu? Allah Ta'ala. Inna akramakum indallahi adqakum. Itu siapa namanya? Dzul Khuwaisirah. Tahu Dzul Khuwaisirah? Seorang yang dipuji oleh sahabat. Disebabkan oleh kerana dia dilihat orang yang ahli ibadah. Memang orang akan menilai dari segi zahirnya. Maka ketika dia masuk dalam majlis Rasulullah SAW, kata sahabat, ya Rasulullah, inilah orang yang kami sebut-sebut tadi, yang kami puji, yang kami. Kata Nabi, saya nampak muka orang ini kena tampar dengan syaitan. Kalau sampailah orang itu mendekat, ditanya oleh Nabi, kamu ketika masuk tadi, kamu ada merasa kamu yang paling baik ke daripada semua yang ada dalam majlis itu? Dalam majlis itu ada Rasulullah sendiri. Dia kata ya. Walau ditegur seperti itu oleh Nabi, dia bukan insaf pun, ditinggalkan terus dipergi sholat ke ujung situ. Kata Nabi, sungguhnya aku nampak pada muka kamu kena tampar pada syaitan. Maksud kena tampar syaitan bukan syaitan Nabi tangannya tampar muka dia. Bukan sifat yang ada pada syaitan. Apa itu? Sombong dengan ibadah. Iblis itu sombong karena ibadahnya, merendahkan Nabi Adam. Ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Naam. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kalau ada orang puji kepada kita, sebut dalam hati, ya Allah, jadikan pujian orang itu doa untuk saya. Dan jadikan saya lebih baik daripada pujian orang itu. Dipuji karena ilmunya, ya Allah, jadikan saya lebih lagi alim. Dipuji karena sifat pemurahnya, ya Allah, jadikan saya lebih lagi pemurah. Pujian orang anggap sebagai doa, tapi jangan dilihat sebagai kalau awak tak puji, ya welak ente. Paham dong? Ya. Bila tergelincir seseorang kalau dipuji sehingga dia ada rasa bangga atau besar kepala sedikit, kan? Nah, kalau disuruh kita membaca Allah minni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah minni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Yang ketiga, tegur kepada diri sendiri. Orang puji kamu sebab dia tak nampak apa silap yang kamu buat yang orang lain tak nampak. Kekurangan kamu orang tak nampak. Allah tutup kamu punya aib sehingga orang itu puji kepada kamu. Kalau orang nampak kamu punya aib, mungkin akan puji kepada kamu. So, dalam hal ini supaya ditegur kepada diri sendiri untuk tidak tergelincir kepada sombong. Huwa a'lamu biman ittaqa. Afara'aita alladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akda? A'indahu ilmul ghaibi fahuwa yara am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru wa ziratun wizra ukhra. Adakah kamu mengetahui tentang seseorang yang berpaling, yang memberikan hartanya sedikit lalu menghentikan pemberian itu? Adakah ia menyangka mengetahui hal yang gaib dan menyaksikannya? Tidakkah ia diberitahu apa-apa manfaat yang ada dalam suhuf Nabi Musa dan juga Nabi Ibrahim yang telah memenuhi perintah Allah bahwa kandungan suhuf itu alla taziru waziratun wizra ukhra. Tidak ada siapa yang akan menanggung dosa orang lain. Ada satu orang namanya Al-Walid ibnul Mughirah.
namanya Walid ibn Mughirah. Jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian dibacakan ayat-ayat Al-Quran oleh Nabi setelah Al-Walid ibn Mughirah menawarkan beberapa perkara. Katanya, ya Muhammad, saya tawarkan kepada engkau beberapa perkara untuk kau pertimbangkan. Dengan catatan kau berhenti dalam berdakwah. Janganlah engkau caci berhala-berhala yang kami sembah ini. Kata Nabi, apa tawaran kamu? Katanya, kalau kamu mau harta, kita kasih harta. Kalau kamu mau pangkat, kita kasih pangkat. Kalau kamu mau perempuan, kita kasih perempuan. Kalau kamu apa saja kamu mau, kita kasih. Kata baginda Rasulullah SAW, kamu sudah selesai bercakap. Sekarang dengar saja kamu. Dibacakanlah ayat Al-Quran oleh Nabi SAW. Masa dibaca ayat Al-Quran, ayat itu menyentuh perasaan Al-Walid ibn Mughirah. Dan hampir saja Al-Walid ibn Mughirah insaf dan masuk Islam. Tetapi ketika dia hatinya tersentuh untuk memeluk agama Islam, dia terjumpa dengan kawan dia. Ini dah tengok kawan macam mana dia punya pengaruh kawan. Kata kawannya, kenapa kau nampakmu macam muka kau ni macam sedih? Aku nak masuk Islam lah. Aku takut dengan azabnya Allah Subhanahu wa taala. Aku banyak dosa. Aku mendengarkan bacaan-bacaan yang indah. Aku nak beriman dengan Muhammad, katanya. Banyak dosa-dosa yang kita dah buat ni dengan melanggar perintah Tuhan. Kawan dia beritahu, untuk apa engkau nak tinggalkan agama nenek moyang kau tu, nak beriman dengan Muhammad itu? Kau nak sokong dia punya kesesatan ke? Kata Walid bin Mughirah, dosa-dosa aku macam mana? Aku risau kena adab ni dengan dosa ni. Kawan bagi tahu, jangan risau. Dosa engkau aku tanggung. Tapi dengan satu syarat. Apa itu? Kau bagi duit kepada aku, nanti di hari kiamat aku tanggung kau punya dosa. Songsang punya cara berfikir. Peliknya, Al-Walid bagi duit. Untuk apa? Untuk orang lain tanggung dosanya. Tengok macam mana ilmu kalau berdasarkan dengan hawa nafsu. Afara'aita alladhi tawalla? Tahukah kamu apa yang berlaku kepada orang yang berpaling? Walid ibn Mughirah itulah. Wa a'ta qalilan wa akada. Bayar duit. Untuk orang yang dibayar tanggung dosa. Sudahlah rugi duit. Dosa pun tak ditanggung oleh orang. Bagi-bagi, sikit bagi. Lepas tu dia fikir, duit aku nak habis dah. Stop. Tak bagi lagi duit. Dosa macam mana siapa tanggung? Tengok macam mana orang kan. Dia bagi, lepas tu dia dihentikan. Wa akada. Wa a'ta qalilan wa akada. Dia bagi duit sikit, wa akada. Kemudian stop. A'indahu ilmul ghaibi fahuwa yara. Yang ni dia sangka kalau aku bagi terus duit ni habis aku punya duit. Tak ada lagi aku nak dapat duit. Adakah dia tahu dalam ilmu ghaib kalau apa yang dilakukan termasuk duit yang dibagi akan habis dan tak akan datang lagi kepada dia dan tak mungkin dia akan punya duit? Adakah dia dah tengok apa yang dicatat dia dalam ilmu ghaib yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala kalau dia tak akan mendapatkan rezeki dia akan terhenti, rezeki dia akan habis? Adakah dia dah cek dekat catatan ilmunya Allah Subhanahu wa taala kalau dia tidak akan mendapatkan rezeki? Ingin merujuk bahawa seseorang yang dia takut apa-apa perkara buruk berlaku di masa akan datang, sementara dia tak tahu apa yang berlaku hari esok. A'indahu ilmul ghaibi fahuwa yara. Walihada orang-orang yang dia merisaukan hal yang akan berlaku di masa akan datang akan berlaku kepada dirinya. Seakan-akan bayangannya
pemikirannya, keyakinannya ke atas sesuatu yang belum berlaku, pasti akan berlaku kepada dirinya. Macam mana dia boleh tahu benda belum jadi? Itu benda akan jadi kepada dia. Dia dah pergi tengok dekat Lauhul Mahfuz, dah nampak catatan, oh benda ni akan berlaku kepada. A'indahu ilmul ghaibi fahuwa yara. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min baini yadayhi min khalfihi rasada. Alimul ghaibi, Allah yang maha tahu hal yang gaib dan tak akan diberitahukan hal yang gaib oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sesiapapun kecuali rasul-rasul yang diridhai oleh Allah untuk diberitahu. Itu pun sedikit. Berbandingkan dengan ilmu gaib yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Am indahum al-ghaibu fahum yaktubun? Adakah dia tahu apa yang disimpan daripada ilmu gaib, atau mereka yang catat semua ilmu itu sendiri sehingga dia boleh tahu segala-galanya hal yang gaib? Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Kamu jangan bunuh anak-anak kamu karena takut miskin. Kami yang bagi rezeki kamu, kami juga yang bagi rezeki anak kamu. Dahulu zaman itu ada orang bunuh anaknya. Pasal apa? Pasal takut miskin. Belum miskin. Tapi dia risau, nanti dia akan miskin. Nanti itu apa dia tahu akan berlaku nanti? Kami yang bagi rezeki kamu, kami juga bagi rezeki kepada anak-anak kamu. Jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Indahu ilmul ghaibi fahuwa yara. Teguran kepada mereka yang risau kepada hal-hal yang akan berlaku di masa akan datang tanpa dia menjadikan kerisauannya dengan sikap dan tindakan yang benar. Seseorang takut apa-apa berlaku di masa akan datang. Macam mana kita akan menghilangkan perasaan takut itu? Ya kembali kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, janganlah engkau berikan kepada aku musibah di masa akan datang dengan penyakit. Ya Allah, janganlah engkau duga kepada aku di masa akan datang dengan kemiskinan. Ya Allah, janganlah engkau hukum aku di masa akan datang dengan engkau berpaling daripada aku. Itu serah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tak ada perkara buruk yang berlaku di masa akan datang. Walhada dalam hadis Nabi Muhammad SAW, doa yang diajarkan oleh Nabi, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada ham. Ham sesuatu yang berbahaya, yang merisaukan, yang akan berlaku di masa akan datang. Hazan sesuatu yang menyedihkan, yang sudah berlaku. Seperti orang yang dia kehilangan orang yang disayang, meninggal dunia. Dia sedih, ini namanya hazan. Dan orang yang dia risau apa-apa perkara buruk akan berlaku di masa akan datang. Itu namanya alham. Walaupun belum berlaku, dia risau. Tapi dia mohon kepada siapa? Dia mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya lindungi aku daripada hal yang menyedihkan aku yang sudah berlaku atau yang akan berlaku. A'indahu ilmul ghaibi fahuwa yara. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa? Adakah ia, yakni Al-Walid tadi itu, tidak tahu apa yang ada dalam suhuf Nabi Musa dan Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim ini terima suhuf, lembaran-lembaran. Nabi Musa juga terima suhuf, lembaran-lembaran. Suhuf-suhuf ini, lembaran-lembaran ini adalah wahyu-wahyu dari Allah Subhanahu wa taala atau catatan-catatan yang bermanfaat daripada nasihat-nasihat. Dicatat dalam suhuf. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. Dan Ibrahim yang waffa. Waffa maksudnya yang taat, yang memenuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Waffa di antara tafsirannya yang suka melayan kepada tetamunya. Macam-macam arti pada waffa. Wa Ibrahim alladhi waffa. Disebutkan Nabi Ibrahim dengan sebutan waffa beberapa
ujian yang dilalui oleh Nabi Ibrahim yang dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran dipenuhi oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ibrahim dapat melepasi dugaan tersebut. Diuji oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan dakwah kepada Namrud, dia pergi. Diuji dengan berpisah dengan anak dan istrinya, Siti Hajar dan Nabi Ismail. Dia tunaikan ketika diletakkan di Mekah yang waktu itu belum lagi ada sumber kehidupan. Dalam Al-Quran diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Ibrahim berdoa kepada Allah, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku askantu min dzurriyyati, aku tinggalkan keturunan aku di tempat yang tak ada sumber kehidupan untuk inda baitikal muharram, di rumahmu yang dimuliakan. Masa itu hanya kemah saja yang dibuat oleh Nabi Ibrahim itu, Siti Hajar dan Nabi Ismail di situ. Betapa beratnya dia meninggalkan anak istrinya seorang diri di tempat yang tak ada sumber kehidupan. Tapi kan itu perintah Tuhan, ditunaikan. Ujian yang dilalui oleh Nabi Ibrahim, disuruh sembelih Nabi Ismail, yang akhirnya digantikan dengan kambing dan akhirnya menjadi satu amal ibadah kurban sampai hari ini kita lakukan, mengingati pengorbanan Nabi Ibrahim. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min dzurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Faham? Jadi laluan Nabi Ibrahim yang pas melalui segala dugaan, maka disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala wa Ibrahim alladzi waffa. Alla taziru waziratun wizra ukhra. Yang ada dalam kandungan suhuf Nabi Musa dan Nabi Ibrahim, alla taziru waziratun wizra ukhra. Tidak ada seorang yang berdosa akan menanggung dosa orang lain. Yang kedua, wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Tiada yang akan didapat oleh seseorang melainkan apa yang diamalkan. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Yang ketiga, bahwasanya perbuatan orang itu di dunia akan dia lihat balasannya nanti di akhirat. Kalau baik-baik, kalau buruk pun buruk. Tsumma yujzahul jazaa'al aufa. Kemudian perbuatan yang baik atau yang buruk itu akan dilihat balasannya dengan cukup. Maksudnya balasan itu tidak akan melebihi daripada dosanya. Allah Subhanahu wa taala Maha Adil, tidak akan menghukum seseorang lebih daripada kesilapan dan dosanya. Tapi kalau memberi pahala, Allah Subhanahu wa taala memberi pahala lebih daripada amal yang dilakukan oleh orang itu. Macam mana? Kita dalam hadis, kalau seorang itu beramal dengan amal yang baik, balasannya berapa? 10. Wal hasanatu bi asyri amsalihah. Dia berbuat amal 1 dibalas 10. Patutnya kalau adil 1 balas 1. Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurahnya kepada hambanya. Bila hamba berbuat baik, dibalas minimum 10 oleh Allah Subhanahu wa taala. Dilipat gandakan 700 kali ganda. Dan ada kalanya lipat gandanya unlimited. Tak ada batas. Tapi minimum 10. Pertengahannya 700. Mathalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat 7 sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu wallahu yudha'ifu liman yasha'. Perumpamaan orang bersedekah itu umpama sumbulah, yakni tangkai pada satu pokok. Pokok itu ada 7 tangkai. Setiap tangkainya ada 100 biji. Kalau 7 jadi 700. Dia sedekahnya 1, tapi balasnya sampai boleh 700. Maksimum ke 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha'.
Allah akan melipat gandakan sesuai dengan kehendaknya. Berapa? Ya jangan tanya. Itu privasinya Allah Subhanahu wa taala untuk berikan yudha'ifu liman yasha. Semoga Allah beri kepada kita pahala yudha'ifu liman yasha. Pahalanya tak ada unlimited. Bukan hanya wifi unlimited. Pemberian Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Innallaha karim. Tetapi kalau orang berbuat dosa, maka hukumannya adalah 1. Kalau dosanya 1, maka hukumannya 1, bukan 10. Tadi kalau orang berbuat baik 1, dibalas 10. Pertengahannya 700, atau dilipat gandakan lebih daripada itu. Tapi kalau dosa, tidak dilipat gandakan hukuman oleh Allah. 1 dosa, ya 1 hukuman. Ini cara Allah menyikapi kepada hambanya dalam kebaikan, Allah tunjuk ihsan. Di dalam dosa, Allah tunjuk adil. Hikmah yang perlu kita ambil di sini, bersikaplah kepada orang seboleh mungkin dengan ihsan. Dan bila hendak mengambil sikap yang paling rendah, sikapilah dengan adil. Apa bezanya ihsan dengan adil? Ihsan itu menyikapi lebih kepada kebaikan dan juga mendahului orang dalam berbuat baik, bukan menunggu orang itu berbuat baik kepada kita. Memberi lebih daripada selayaknya. Memaafkan sebelum diminta. Adil menghukum sesuai dengan kesalahannya. Makanya kalau kita tidak boleh memaafkan orang, janganlah sampai kita tidak adil pada orang. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Jangan sampai kebencian kamu kepada satu kaum menyebabkan kamu tidak adil pada kaum itu. Adillah kamu pada kaum itu, karena berbuat adil lebih hampir kepada taqwa, hatta dia orang kafir. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Naam. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang itu kan tadi siapa namanya? Al-Walid itu kan yang awalnya nama masuk Islam itu kan. Kawan dia pula itu kawan tak baik, itu kawan teruk betul itu. Sebab kawan tu dia tak masuk Islam. Tengok kawan boleh menjahannamkan kawannya. Oleh hati hati-hati dengan siapa kita berkawan. Kawannya bagi tahu jangan risau. Aku tanggung punya dosa di hari kiamat. Akhirnya dia bayar. Tak ada siapapun yang akan tanggung dosa orang lain. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ada menyebutkan beberapa ayat yang nampaknya ada orang menanggung dosa orang lain. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, وَلَا يَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَا يُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Nanti di hari kiamat mereka akan membawa dosa mereka dipikul dan dosa orang lain. Katanya tak tanggung dosa orang. Fil hadis dinyatakan tidaklah berlaku pembunuhan kecuali anak Adam menanggung dosanya. Jadi bagaimana? Ada tidak orang tanggung dosa orang? Ada dan tak ada. Maksudnya adalah seseorang yang melakukan perbuatan yang tidak baik dengan harapan diikuti oleh orang lain, perbuatan tidak baiknya, yang berbuat pertama perbuatan tak baik, dia akan tanggung dosa orang lain. Sebab dia yang mula. Dia yang buat sunnah sayyi'ah, untuk sunnah yang jahat itu diikuti oleh orang. Dia akan tanggung dosanya. Itu yang dimasukkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, man sanna fil Islam sunnatan hasanatan. Orang berbuat baik
yang diikuti oleh orang lain, maka dia akan mendapatkan pahala orang yang mengikutinya tanpa dikurangkan pahala orang yang berbuat. Demikian juga orang berbuat kejahatan untuk diikuti oleh orang lain, dia akan tanggung dosa orang lain yang melakukan kejahatan yang sama tanpa dikurangkan kejahatan orang yang melakukan kejahatan itu. Jadi bila orang akan tanggung dosa orang lain jika dia memaksudkan perbuatan dosa untuk diikuti oleh orang. Jika tidak, maka tak akan ada siapa tanggung dosa orang lain. Orang tua tak akan tanggung dosa anak, anak tak akan tanggung dosa orang tua. Nah, wallahu taala alam bissawab. Kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang ayat yang ke berapa itu? Yang ke 42. Wa anna ila rabbikal muntaha. Atau sedikit daripada beberapa ayat yang sebelumnya. Wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahul jazaa'al awfa. Jadi yang ada dalam kandungan suhuf Nabi Musa dan Nabi Ibrahim, dosa tidak akan tanggung oleh orang lain, manusia hanya akan melihat hasil perbuatannya, dan tak ada apa yang bermanfaat bagi manusia kecuali amal perbuatannya, dan tidak ada apa yang mendatangkan mudarat di akhirat nanti melainkan juga amal perbuatan maksiatnya, dan setiap amal perbuatan itu akan dilihat dan juga setiap amal perbuatan akan dibalas. Ini beberapa hal yang terkait dengan suhuf Nabi Ibrahim dan Nabi Musa, dan ini juga yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hidayah untuk kita sentiasa beramal dengan amal yang baik. Dan diikuti amal baik itu oleh orang lain untuk mendapatkan pahala yang sama. Dan Allah lindungi kita daripada melakukan kejahatan dan dilindungi daripada perbuatan maksiat sehingga tidak menanggung dosa ataupun dosa orang lain. Amin Allahumma amin. Kalau sholat yang kita tinggal banyak tahun, tapi kita istiqamah qada sholat 5 waktu setiap hari, boleh tak kita buat sholat sunnah tarawih dan sholat-sholat sunnah yang lainnya? Pada dasarnya yang punya hutang sholat wajib itu kena didahulukan untuk mengqadha sholat wajib itu dahulu berbandingkan dia menyibukkan dengan melakukan sholat sunnah. Karena yang wajib lebih utama. Orang yang ada hutang sholat, maka mengqadha itu wajib dan diutamakan daripada melakukan yang sunnah. Orang ada hutang zakat, maka dia kena bayar zakatnya. Jangan sampai zakat tak keluar, dia boleh bersedekah, sedekah sunnah, zakat wajib. Yang wajib didahulukan berbandingkan kepada yang sunnah. Ini pendapat yang mu'tamad. Walau bagaimanapun, bagi sebahagian pendapat yang mengatakan jika azamnya untuk mengqadha salat-salat yang wajib, yang tertinggal, terus dilakukan dengan seperti mana salat 5 waktu, subuh, qadha subuh, zuhur, qadha zuhur, asar, qadha asar, dan seterusnya. Dengan dia melakukan perbuatan yang sunnah dan azamnya untuk mengqadha yang wajib itu tetap komitmennya, dan kondisinya dia mampu, maka dalam hal ini dia boleh melakukan yang sunnah tapi tidak memutuskan untuk mengqadha yang wajib. Jangan sampai yang sunnah menghalang dia mengqadha yang wajib. Walaupun dalam mu'tamad yang lebih utama adalah pendapat yang pertama tadi, yaitu yang wajib lebih utama didahulukan berbandingkan kepada yang sunnah. Wallahu ta'ala alam bissawab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala
wa taqabbal minna as-siyam wal qiyam tilawatul Qur'an ya arhamar rahimin.